Йытӑ этем юлташӗ ҫеҫ мар, вӑл шырав ӗҫӗнче пулӑшса пыракан шанчӑклӑ тус та. Тӑватӑ ураллӑ чӗрчун усал ӗҫ тӑвакансене тупма пулӑшнӑ е ҫынна вилӗмрен ҫӑлнӑ тӗслӗхсем те чылай. Паллах, кун пек йытӑсем Чӑваш Енре те пур. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсенчен пӗринпе паллашрӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи полици уйрӑмӗнче чӑн-чӑн паттӑр йытӑ ӳсет. Мухтар ятлӑ анчӑка ку тӑрӑхра пурте пӗлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫулсеренех вӑл саккуна, йӗркелӗхе пӑсакансене тупса палӑртма пулӑшать. Акӑ, сӑмахран, нумаях пулмасть Ҫӗмӗрле районӗнчи Эскетен ялӗнче пурӑнакан пӗр ҫемьен пусӑ насусне вӑрланӑ. Пулӑшӑва полици ӗҫченӗсемпе пӗрле Мухтар йытӑ та васканӑ. Преступлени тунӑ вырӑна ҫитсен тӑватӑ ураллӑ йӗрке хуралҫи тӳрех ӗҫе пуҫӑннӑ. Айӑплӑ ҫын хӑварнӑ йӗрсемпе кайса полици ӗҫченӗсене кирлӗ ҫӗре илсе ҫитернӗ. Вӑл вӑрланӑ вырӑнтан 2 ҫухрӑмра пулнӑ пулин те Мухтар ӑна ҫӑмӑллӑнах шыраса тупнӑ. Паллах, йытӑ ҫитӗнӗвӗсем те ҫыннӑнни пекех тӑрӑшмасӑр пулмаҫҫӗ. Полицин аслӑ лейтенанчӗ Степан Богомазов каланӑ тӑрӑх, вӑл 2014 ҫулта Мухтарпа Ростоври ятарлӑ шкулта вӗреннӗ. Тӑватӑ уйӑхран йытӑ службӑра тӑма хатӗр пулнине ҫирӗплетсе экзамен та тытнӑ. Тӗрӗслеве ӑнӑҫлӑ тухнине палӑртса Мухтара ятарлӑ документ та панӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн йытӑ Ҫӗмӗрле районӗнчи полици уйрӑмӗнче вӑй хума тытӑннӑ. Службӑра тӑракан йытӑ яланах харсӑр пулмалла. Ҫавӑнпа та Мухтарӑн тренировкӑсемпе ятарлӑ уроксем кашни кунах иртеҫҫӗ. Тӗрлӗ хӑнӑхтарусем кӗреҫҫӗ унта. Кӗлеткене ҫирӗплетесси, хӑвӑрт чупасси, шӑршӑ тӑрӑх шыраса тупасси, йӗрлесси тата ытти те. Пирӗн ӗҫтешсем те йытта тӗрӗслесе пӑхма шутларӗҫ. Куратпӑр ӗнтӗ, пытарнӑ япаласене Мухтар туххӑмрах шыраса тупса хуҫине тавӑрса пачӗ. Статистика кӑтартнӑ тӑрӑх, Ҫӗмӗрле районӗнчи полици уйрӑмӗнче саккунсӑр ӗҫсене тупса палӑртас енӗпе тивӗҫлӗн ӗҫлеҫҫӗ. Кунта Мухтарӑн тӳпи те пысӑк. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Валерий Резюков.